¿Qué bichito? Bichito. Vamos, va, corre. Corre, pasa. Ay, vamos, corre, pasa. Ven. Ven, bichito, ven. Corre, corre. Uy, hijo, déjame pasar. Ven. Ven, bichito. Ven, hombre. ¿Qué hace ahí? Madre mía. Corre, ven. No viene, no. Corre, ven, ven aquí. Nada. Adiós, adiós, bichito. No tiene caso. Adiós, adiós. ¿Qué hace ahí?